Azul, anṣuf yis-wen kunwi kunemti ara d-iwalin tadwilt n wass-agi. Ad wen-d-iniɣ uɣaleɣ-d ɣur-wen s lferḥ d ameqqran, ttmenniɣ aql-iken bxir wa ɛla xir i tettilim. Ass-agi bɣiɣ ad d-swejdeɣ ccerba n lefrik, u ad tt-id-ssetbeɛeɣ s burek. D acu, tadwilt n wass-agi ad truḥ kan akkagi mebla ṣṣut-iw, yeɛni xedmeɣ-d akkagi di tazwara, laxaṭer lukan ad ḥiwleɣ aṭas n imeslayen, ad tuɣal taɣect-iw i yi-teqreḥ mliḥ mliḥ. Daɣen ɛemmdeɣ cwiya, ẓriɣ belli ulac anwa ur yessinen ara ad yexdem ccerba n lefrik. Hataya, nniɣ-as, akkagi ad twalim kan s lewhi n wallen-nwen ass-agi. Ad wen-d-iniɣ ttmenniɣ d tadwilt ara ken-iɛeǧben. Wigad i d-yernan d ijdiden, ad sen-iniɣ mreḥba yes-wen. Ad sen-iniɣ ɛefsut ɣef tqeffilt i yellan ddaw tedwilt-agi, ad s-tafem d tazeggaɣt, akken kul mi ara d-xedmeɣ tidwilin, kunwi ad ken-id-tesxebbar d imezwura. Ad wen-d-iniɣ ihi, ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, ar tedwilt i d-iteddun.